Echanya ko bachigosiria abancho ababo kubwatekana no mubasokano omobebwe para uyo enagetiwe na gosiria amagima y'abantu 10 niko bono chiasokire na gosaba bokonye kurwase oborai abusabarai ao hiri bachigokora amatanga ekebomo hasa bubasirite amagima abo nabuno muri Kito Steven Nyariki agotumanya sorobotiro kubwatia uyo koriekerego kyobojumbe asensemo hibunge West Mugirango mheshimiwa Rogers Muturi amono mu MCA omochore bwe wodi ya Nyamaia mheshimiwa Kristo Siemo niko bono basabiro mugavana bwe county Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribo kwenekya bunanko bekare bendera enusu mulingoti bunenchire yamo yo kwenekya masikani go cyase abancu abo banyatwa bagusiria magimabo ekero ibirero na magombo agendetse kuimoka ase chinsemo cyabonyaiguba nabo Kiambori ase ensemo yarangenyo maiga y'abancu babogosira kubwatekana no bwasukano bw'epara yeire obogima bw'abantu 10 ase ensemo ya Chabera igo familia yubene yesokirie na kuboria nganere byabasirwe eryo kwenderera no moyega bwa matanga muinoraga kolu akurukeni gachare kabati Nigojaro minto familia mayaka toshie abantu bana familia ya mabare kuriye nyangi kakame akatite ali babo pore abashimi waitu alibora nke mu bwato moyo muye motokonye smokonye kine kera mambe kiri cyuma niko beka koro mainanya access ni bibi taigai Yari konyerero kondwanira akiri umuri kono natigere ikene itara kimbe adinyo na amakoti abana ngembeta wari chiso yona atigere itara iyo mundo cyo zamarite mu bitabo akane ukengara yosirete mu murominto yaro kumbwati itotigaite babere ne mwana mutawendete gakora ntukwati kende mu kiyoyo na urenge support ayo mutiyo ase familia yae yako gara kirege nero ngoreta gusenka akuna nchia none nchira tuli gaiga tubwati kino nje na akanyo kinde tabwa ntimbu ati namo serio hono ikiwa mtoto tena usaidizi bonde bwese ura konyo cha familia bana mbali school ya mwanale university naro kolete bono nchira teyo gati ya baria basiria magimabo namona matamora anibirita George Nyamboga William Mayaka Riabo Sibori Esther Kemuma Eren Nyaboke Cheni Gesare Richard Kebaso amono yonde tutaramanyarieta agiye tumokonyore ndagera motokonye kende motokonya abayiri go barabange abange bagucha bakogenda kurumageriki kitana cyonse somuga karinge kogenda igoko bomo bagenderere gusabanga nere biyabarayi banyamira gochichamo na kubareresia iri kwene kingwe ni bare abanjo babo boikeranu igongi mugetebeta nabeke kwende narenge bono ngasinyunga cyumuga kagata bigoko ndutike chimburi kine cyomena kiregende ngateba yaya ni rachimangende mushikuri nanganje temono agonsa gusa kabisa ante ibondo ngengatire akara imogete inakoraki natemako ngaratingo kumusaria enkoro ngategerera ngakira oyo koria ekero kyobojumbe bwa West Mugirango Moskero Rogers Muturi ngati yabari abagendere wesokia na gosaba serikali kubwatira namo n'abarayi bonsi iriyo kwenekinga amatanga yungo nyarare kwera ase obiya tayunguru kwa Rogers Muturi ongira igengo sababu ni gaji difference cyose bitobwate political difference turachi tochamo ndabana bamo tokonye gifamilie gitolere ne gifamilie gitole mine gifamilie igobona agoikira boniga turabeka difference aside nzabye omo gabana itonyalibo Nebono moneno itokuru Nyamira County. Aigie bandere enusu mulingoti ya Nyamira. Tolere abantu abami. Chris Osiemo no MCA bwe ward ya Nyamaia. Nanje apili yana to the county government na abasike baminto ko batebona ga inga kiyo bakongo tweke family cyange ikiagero musigo no monene Iwana kera toko bwatera namo
etokogusia omozigo oyo no abantu bari baminto basireti tonyare kubakonya. Stephen Nyarikemune, Ensoko TV, e County